Nacional Capital San Pablo de Gran Cebes. Nuestro grupo está conformado por Mateo González, Mateo Arango, Gloria Quintero, José Albeiro Espinal. y el tema que nos tocó exponer es el microondas. el microondas se le denomina a las ondas electromagnéticas definidas en un rango de frecuencia determinado, generalmente de entre 300 MHz y 300 GHz, que supone un periodo de oscilación de 3 segundos y una longitud de onda de 1 metro a 1 milímetro. Otras definiciones, por ejemplo, las de los estándares ISX de 600 a 650 y IEEE 100 sitúan su rango de frecuencia de 1 GHz y 300 GHz, es decir, longitudes de onda de entre 30 centímetros a 1 milímetro. El rango de los microondas está incluido en las bandas de radiofrecuencia, concretamente en las de UHF, frecuencia ultra alta, y 0,3-3 GHz, frecuencia super alta, y 300 GHz de frecuencia extremadamente alta de 30,300 GHz. Otras bandas de radiofrecuencia incluyen ondas de menor frecuencia, la mayor longitud de onda que las microondas. Los microondas de mayor frecuencia y de menor longitud de onda en el orden de los milímetros se denominan ondas milimétricas. Usos. Una de las aplicaciones más conocidas de las microondas es el horno de microondas, que usan una magnetrón para producir ondas a una frecuencia de aproximadamente 2,45 GHz. Estas ondas hacen vibrar o rotar las moléculas de agua, lo cual generan calor. Debido a que la mayor parte de alimentos contienen un importante porcentaje de agua, pueden ser fácilmente cocinados de esta manera. En telecomunicaciones, las microondas son usadas en radiofusión, ya que estas pasan fácilmente a través de la atmósfera con menos interferencia que otras longitudes de onda mayores. También hay más ancho de banda en el espectro de microondas que el resto del espectro radio. Usualmente, las localizaciones remotas a una estación de televisión mediante una camioneta especialmente equipada